มิกเซอร์ข้างหลังผมนี้นะครับราคาเกือบ2 ล้านแล้วมันทำอะไรได้บ้างมันดียังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพบกับเรื่องราวของมิกเซอร์ SSL Origin กันครับตอนนี้นะครับกีตาร์ต่อตรงๆเข้าไปที่มิกเซอร์เลยนะครับว้าวสวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาที่ Tree Monkey Studio กันอีกครั้งนะครับเรื่องของเรื่องคือเมื่อคืนพี่บิ๊ก Paradox ทักมาชวนผมนะครับว่าวันนี้จะมีทีมงานจากทาง SSL นะครับ SSL Origin จากประเทศอังกฤษเนี่ยมาเยี่ยมเยือนที่ Tree Monkey Studio นะครับก็อย่างที่คุยกันไปในคลิปก่อนนะครับที่ผมมานั่งเล่นกีตาร์กับพี่โอ่งมาติดเกาะที่นี่นะครับแล้วเราก็จะเห็นว่าที่ Tree Monkey เนี่ยมีบอร์ด SSL ตัว Origin ซึ่งเป็นคอนโซลรุ่นใหม่ของทาง SSL วันนี้ก็เลยมีโอกาสมาขอแจมด้วยนะครับมาขอฟังมาขอเปิดหูเปิดตากับบอร์ดรุ่นใหม่ของ SSL Origin กันด้วยนะครับตอนนี้ก็กำลังรอทีมงานจากทาง SSL Origin มาถึงอยู่นะครับก็เดี๋ยวไปคุยกับพี่บิ๊กกันก่อนแล้วกันครับว่าทำไมพี่บิ๊กและ Tree Monkey Studio ถึงตัดสินใจซื้อบอร์ดรุ่นนี้มานะครับพี่บิ๊กครับทำไมถึงตัดสินใจซื้อ SSL ครับพี่เอามาใช้ที่ห้องนี้จริงๆชอบพวกปลั๊กอินอะไรมาก่อนอยู่แล้วครับแล้วก็ได้ยินชื่อเสียงแบบว่าประวัติศาสตร์ดนตรีมันมีเกี่ยวกับพวกมิก XXL เยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบพวก Listen My Compress เรื่องอะไรอย่างนี้ของ SSL อะไรเงี้ย EQ อะไรเงี้ยก็เลยเคยใช้ที่ห้องเก่ามาด้วยรุ่นหนึ่ง XLDS เป็นตัวเล็กกว่านี้ใช่ไหมครับเป็นรุ่นเล็กกว่านี้16 Channel แต่ว่าก็คือโหชอบสุดๆในที่นี้ก็คือเสียงใช่ทั้งเสียงทั้งแบบว่าการอัดหรือว่ามันสามารถยิงจากคอมพิวเตอร์ขึ้นมามิกบนบอร์ดได้ด้วยอะไรเงี้ยความรู้สึกมันเหมือนแบบว่าโหมันดีมากเลยครับคือมันทำลายข้อจำกัดอื่นๆที่เราเคยเจอมาในการเอาดิจิตอลกับคอมพิวเตอร์เนี่ยมารวมกับมิกซ์เพราะปกติเราก็ทำเพลงทำอะไรในคอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่อะไรเงี้ยครับก็พอมาเจอนะเราก็โหสุดยอดเสียงมันต่างอย่างเห็นได้ชัดใช่ไหมพี่ระหว่างดิจิตอลเหมือนทำในคอม 100% กับยิงออกมาเจอฮาร์ดแวร์เอาบอร์ดอะไรความรู้สึกก็ต่างนะครับแต่ว่าจริงๆดิจิตอลก็ไม่ใช่ไม่ดีครับมันก็ดีของมันอะไรเงี้ยสะดวกสบายแล้วเสียงก็ถ้าเรารู้จักมันเราก็จะสามารถทำออกมาได้ดีพอๆกันเลยครับแต่ว่าเสียงคาแรคเตอร์อะไรเงี้ยมันก็จะมีต่างกันเพราะนั่นคือเหตุผลที่ทำไมหลายๆคนยุคนี้ผมเห็นพี่มือกีตาร์ดังๆหลายคนรุ่นแบบรุ่นใหญ่บ้านเราก็ลงทุนกับพวกฮาร์ดแวร์เอาบอร์ดกันเยอะมากเลยครับเดี๋ยวนี้ครับในโลกที่เหมือนแบบทุกคนยังรู้สึกว่าดิจิตอลมันว้าวแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็คงมีเหตุผลที่ไอ้พวกนี้มันจะแบบมันยังมีที่ยืนของมันเนาะใช่ความรู้สึกผมมันก็คล้ายๆกับใช้แอมจริงกับแอมในซิมอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะเวลาเรานั่งแอมจริงเราก็จะมีคาแรคเตอร์ของแอมอะไรเงี้ยต่อให้มีจำลองในคอมพิวเตอร์เราก็อาจจะติดของจริงมั้งมันก็ยังอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าไม่ 100% อะไรคิดถ้าเป็นความรู้สึกผมนะพวกแอมกีตาร์ยังไงแอมกีตาร์มันก็คือแอมกีตาร์ครับก็นั่นแหละครับก็มันก็คล้ายๆกันสำหรับผมครับแต่มันไม่ใช่ว่าเปรียบเทียบกันว่าดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับมันไม่เหมือนกันใช่แล้วก็ไม่เหมือนกันกับบางงานดิจิตอลก็อาจจะเหมาะกว่าด้วยซ้ำใช่ผมว่าเราก็ยังใช้ดิจิตอลอยู่กับบางงานกับบางคาแรคเตอร์ใช่แต่พอแบบมันมีอะไรแบบเนี้ยโอ้แต่แบบนี้มันง่ายมากเลยครับโอ้แล้วมันเหมือนสวรรค์เลยนะพี่แบบจริงๆแล้วตรงนี้ได้ทั้งวันเลยเห็นอย่างนี้มันนึกว่ามันยากครับแต่จริงๆแล้วคือทุกปุ่มมันอยู่บนบอร์ดแล้วคือเรามองเห็นทุกปุ่มใช่มันก็คือจริงๆมันง่ายมากเลยครับไม่มีคำสั่งลับซ่อนอยู่ใช่ไหมครับคือทุกปุ่มเห็นใช่ก็เห็นตรงนั้นเลยอะไรเงี้ยแต่ได้ข่าวว่ามันก็มีลับอีกใช่เยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าเหมือนฟังก์ชันพื้นฐานเนี่ยเข้าใจง่ายเพราะว่าเราเห็นทุกปุ่มเลยเนาะใช่ครับโอเคเดี๋ยวมาลองฟังเสียงนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีคนจาก SSL มาช่วยอธิบายนี่กำลังรอต้อนรับอยู่ก็เชิญคุณพีทมาช่วยแบบว่ามาดูเขาเรียกว่าอะไรนะช่วยต้อนรับและขับสู้อะไรเงี้ยเพราะว่าพวกเราก็
ไม่ค่อยได้เจอกับชาวต่างชาติเยอะอะไรเงี้ยแต่คุณพีทนี่ประสบการณ์เหลือเฟือ ขอบคุณมากเลยครับเป็นเกียรติมากครับพี่แล้วผมว่าผมก็น่าจะได้ความรู้ด้วยวันเนี้ยครับคุณพีทบอกคุณพีทเมื่อวานวันนี้มาเลยแบบข้อมูลเก็บข้อมูลมาอย่างรวดเร็วแน่นเปี้ยไปนั่งดูข้อมูลมาแบบ ตัวนี้ประกอบมือครับเมื่อวานผมดูคลิปเดี๋ยวเอาลิงก์แปะไว้ให้ดูสุดยอดมากแต่มันสวยจริงๆนะทุกคนอย่าลืมมาใช้บริการ Tree Monkey นะครับท่านผู้ชมครับผมอยู่กับคุณแอนโทนีกอล์ฟตันจาก SSL นะครับ Hi Anthony Hi. Yeah welcome back to Thailand It's fantastic to be here. Again. This is my first trip after COVID. Yeah. So I haven't been here for nearly 3 years. So it's just great to be back on the road. It's great to be meeting customers and coming to studios. So I'm very happy to be here. Yeah, and this is also the first SSL Origin in Thailand, right? This is the first Origin in a commercial studio in Thailand. Yes, it is. SSL Origin is the console, analog console. Yes. That you just, introduce it to the digital world. Yes, we did. Yeah. And I heard about the hybrid concept behind designing this. Okay. How did you blend the analog console, analog hardware to use with the digital, the DAW, the computer, and everything? Okay, I'll try and answer that question briefly if I can. It's quite tricky. So we brought in Origin. Basically, there was a big gap, a space in our range of consoles. So from the AWS, which has got sort of DAW control and automation, and the smaller desk, the XL desk, which is 100% analog. So there was this big space between them, and this is exactly where we brought in Origin. And the idea behind Origin is that it's essentially a tracking console. Okay, it's essentially a tracking console, but it's called Origin because it kind of looks to our roots a little bit. And by that we mean each channel is inline. It's an inline channel. So we've got, I don't know if I'm in shot there, but you've got small faders and you've got large faders per channel, which hasn't been seen for a long time on an SSL desk, not since the sort of 9000 series. So we brought back inline working. But by hybrid, we mean that as well as being an analog inline console, it's really easy to work with a workstation. So we've done things like ensure that there's fully balanced inserts on every path, that each fader can be bypassed to 0 dB, nice big 0 dB button, and that means that any automation that you do on your workstation, whichever workstation it is, can sort of come in and go straight out at a unity point. So it means you can using the fader from the DAS or in the DAW. Yes. That's correct. Seamless. Yes. Absolutely so. And we've also integrated the bus routing in a really smart way, so it enables you to get to and from your workstation really easily. Every channel has got a direct output that can be pre or post fader. All of that can be used to integrate into your workstation. The other thing that we brought in is a really comprehensive talkback section or a foldback section, if you will, for studio monitoring. So it's a kind of mini matrix up at the top there. So as you're tracking, it's really easy to communicate with the musicians and with the control room and so on. Add all this together, and the fact that it's got a convenient UFH-shaped hole in the middle, like this one. Indeed, is we hope, or our customers are telling us, it's very easy to integrate this with a DAW. So you have a DAW, you have an analog desk. It's two different things. There's your hybrid. There's your mix. And on the analog side, it's totally analog, right? Pure analog. 100% analog. Yeah, absolutely. There's no conversion at all within the desk. With the UF8, you can control the virtual fader in the DAW. That is correct. You can use either. I mean, UF8, that is 100%. That is like the other end of the scale from Origin. So the UF8 is
a DAW controller. That's all it does. Yeah. Yeah. So that's not all it does. It does an awful lot more than that. But Yeah. it is a DAW controller. There is no audio passing through this at all. So it's up to the customer what they put in the center section. For example, you know, we've got customers who've had all their 500 series rack with lots of 500 series modules in the middle. We've had some customers put in a kind of table and they can put in a monitor stand or a keyboard in there. So it's up to the customer. Yeah. Whatever they So want to do. this is like a modular system, right? Kind you of, can yeah. you can put whatever you want into Yes. the center That's of correct. the console. Yeah. And this console comes with the new preamp, right? The PO drive. Yes, it's a new variation on a mic pre called Pure Drive, and the idea is that the more you drive it, the harder you drive it, you get, rather than just overloading and distortion, you get a certain kind of color, and that color that is derived from the variable harmonic drive that was invented for the duality console. So they're very close. It's basically like a variable harmonic drive in a fixed position. So the harder you drive it, if you really want to drive it, if you want to direct inject from a guitar, for example, and you drive it hard, you'll hear a certain very pleasing kind of color to this, rather than just sort of cracked distortion. So that's the idea behind it. Yeah. Yeah, and other feature that you put in this console is the bus compressor. Well, we couldn't not put the bus compressor in there. The bus compressor has been part of the SSL console since the very earliest, since the 1970s. It's one of the things that defines the SSL sound is the bus compressor. It's kind of that grabby compressor that brings everything together. And yes, there it is, right in the middle of the desk. And also the E-Series EQ, right? Yeah, we went with the E-Series EQ on that. E-Series comes from the E-Series 242 cards from the 4000 series E consoles. And yes, we've pretty much replicated them. It's known as the black knob EQ, the black knob EQ on the desk. But you can, like the original E-Series, you can switch between shelf and bell for the LFs and the HFs. So it gives you some choice. And I just watched the video that this console is hand assembly, right? Yeah. Yeah, they are. Every single console is assembled at our factory near Oxford, like every console has been since since the beginning of the firm. So yeah, they are hand assembled and they are manually tested. Each and every one. That is correct. Yep. Yeah. Indeed. For us guitarists, it's pretty weird that we see like legendary guitarists, you know, our hero, recording by plug the guitar directly into the console. That's quite a common way of working, to be honest. It's convenient as well, because maybe if you want to do overdubs in the control room, you can just sit at the chair and you can just DI in. And yeah, that works just fine. That's a technique that's been around for many, many years. Yeah. So yeah, it works just fine. Yeah. So can we test it? Of course you can. Yeah, absolutely. Please เดี๋ยว do. เราจะทดสอบให้ดูนะครับว่าต่อกีตาร์ตรงๆเข้ามิกเซอร์แล้วจะเป็นยังไงตอนนี้นะครับกีตาร์ต่อตรงๆเข้าไปที่มิกเซอร์เลยนะครับ So Anthony, now we are connect the guitar directly to the console, right? Yep. And this is like a clean sound. Yeah, as I'd expect. Sure. Wow. Yeah, I guess that's about as clean as it can get, really. Yeah. That's just from the mic pre-in straight to the main output. There's nothing in line, nothing switched in. Yeah. So it's like plugging in to a real good clean amp. Yeah. Right. Yeah. In fairness, we are going through a DI box, right? Which is powered from the phantom power on the desk. Right. Yeah. Yeah. So can you show the preamp that we I'll mentioned? try. That I'll try. We will get a nice harmonic, right? Yeah. So if you just play a little bit, and I'll increase the gain. Yeah. Okay. I'm pushing the gain up, and if you can like play with a little bit more, just the point of clipping. Yeah. And it can. Yeah.
if we just increase the gain a little more and then go for it? It's great. Okay, lovely. Yeah. Yeah. Cool. We want to play with the EQ, right? Yep. So I'm just going to switch in the EQ. Going to roll in something from the HMF section just to brighten up the top a little more. And then maybe from LMF as well, and we start to sort of so that's in and then out Take it out. and then in. Wow. Lifts it a little bit, yeah, it's great. We can start to go crazy and put huge amounts of bottom end in, but that's kind of not what the desk is for, but you can do that as well, I guess. Yeah, for like me as a guitarist, it's like you got a Yeah. nice treble boost, mid Yeah, boost. sure. Yeah. I mean, would you actually use the desk to give you, a huge amount of overdrive and stuff? Probably not. Yeah. We can try just for fun, and we can give it some gain Yeah. and see if we can just. I'll just Yeah. compensate so we're Then not I overdriving switch the to buses. the humbucker for Yeah, high sure. output. Just about there, isn't it? Yeah. Yeah. So if you keep playing, I'm going to just switch the drive out. Okay. Just sounds overdriven now. Yeah. Yeah. And then we switch the drive in. More kind of controlled. Yeah. It's drive, but still you got a headroom. Yeah. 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 And we are driving the console very hard. Yeah. You're driving the channel quite hard and we're getting an overload here, but it doesn't sound disastrous and it sounds absolutely fine, right. to be honest. Yeah. Okay, great stuff. Yeah. And can we test the legendary compressor? Legendary. Yeah. I don't know if I can do anything that sounds legendary to it though. So let's have a go. So if you want going back to the single coil, yeah. Yeah. So there's no compression at all at the moment. So I'm just going to switch it in. So if you keep playing, Wow. and then I'll set a ratio. I'll set a ratio. I think of about what are we on? About 5:1, I think. And then bring the threshold down. With the release set to auto. Yeah. And I'm not using any high pass on the sidechain. So again, we can just do a quick A/B. So if you just chop some chords, do something a bit choppy, so we can get some. That's clipping still. That's clipping quite a lot actually. Okay. So without, then with. I don't know if your listeners will be able to hear that, but that is kind of working there. So we take it out. Okay. When you turn it on, it's like my guitar sound got a steroid. Hey, yeah, okay. Yeah, it's like more tight, more. Sure, it would be. So let's just bring that in. Yeah. And I've also just put a little bit on the makeup gain as well.
I've never actually used the. Yeah. This is a first for me. I've never actually used the but it the bus sounds really compressor great. like that with a guitar through. I've never done that before. Normally, I do this, as part of a mix. So you want to bring all the elements to the mix and kind of glue it all together. Doing it with just like one instrument by itself. That's kind of interesting. Yeah. Right, but it sounds great. Oh well, thank you. Yeah. There we are. Cool. Yeah, it's like when you put it on, I got magic on my finger. That does sound great, actually. That's really lovely. Right. Yeah, brilliant. Right. Excellent. Okay. อันนี้เป็นเสียงต่อตรงๆเข้ามิกเซอร์เลยครับเข้าคอนโซลเลยผมก็เพิ่งเคยลองแล้วแบบเสียงมันว้าวขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเทสอีกอันนึงนะครับตอนนี้ก็ใช้แอมป์กีตาร์แล้วก็ไมกิ้งไว้ที่ห้องนู้นนะครับโดนเสียงดังสนั่นรั่วเข้ามาในห้องนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นเสียงไมกิ้งแอมป์แคปกีตาร์นะครับแล้วต่อเข้ามาที่ตัว Origin นะครับ Okay so this is the raw sound right from the mic into the console Yeah, so this is straight from the mic. So you've got a mic on a cab out there, Yeah. right? And what's the mic, by the way? Do we know? ใช้ไมค์อะไรอะครับSM57 It's an SM57. Yeah, Classic so classic setup. sound. Okay, yeah. so let's hear it. Great. Yeah, I feel like I'm a rock star. Yeah. Well, you certainly sound great. So, Yeah. do you want to? Should we switch in the drive and see Yeah, what yeah. difference that So makes? I just- Okay. That's drive in Yeah. and then drive out. Then drive in. It's really thickened it up. It's like my amp got more muscle. Kind of, yeah, I guess so. Yeah. Right. Okay, bit of colour there. And let's try some EQ, yeah? Yeah. Thicken up the load. Okay. Yeah. So we've got the drive plus the EQ. So Yes. it's sounding really nice and thick. Yeah, and you got like a variety of sound by just tweaking. Oh yeah, Some not, yeah. I'm not doing much with the EQ at all. It's just a little bit of the HMF, a little bit of the LMF, a little bit of LF just for giggles. Yeah. See if anybody spots it. Okay. Okay. And then we'll try the compressor. Yeah. So this is without the compressor. With it. Yeah. There we go. It's So totally you can different. feel that kind of dipping and grabbing in there. Yeah. So yeah, great Yeah. stuff. Cool. And Again, everything is sound very musical. Yeah. Well, that's great. Well, that's down to your guitar, I think. But yeah, that's kind of you to say. Right. Great stuff. Okay. Yeah. Thank you for the demonstration. Yeah. No, well, thank you. That's great fun. I haven't done. I have hand on heart. I haven't done that before. Yeah. Certainly not on camera. It's a first, folks. Like, comment, and subscribe. Thank you. Is that right? Yeah. Pay me now. Yeah. Okay. I think it's like a dream for many musician, guitarist, producer to have like this kind of console at home or their own studio. Yeah. Well, that's nice of you to say. I mean, I guess so. Yeah. I mean, Origin is designed for large format kind of commercial or educational use. However, I mean, you can have a smaller bit of the console Yeah. in some outboard, like there's
500 series module, which has got a very similar, it's got the input from the 6, for example, or there's the 6 itself, which is a small desk. So the SSL sound, you've got one. Yeah, there you go. yeah, So the have 6 at SSL home. sound is reachable without having to find space for Origin or anything like Right. it. So it's good to have this full side console, but Yeah. you know, the space you cannot put it in your bedroom. Depends on the size of your bedroom. Yeah. So okay, so you can have like a smaller format like 6, big 6, and Correct. the- That's exactly why we build those. So we yeah. bring the SSL sound within reach of more people and keen guitarists and otherwise, including Yeah. myself. I have some guitars that I like to play, and I do indeed inject directly. Yeah. So it's a fine thing to do. If anyone want to use this console instead of buying, they can come to Three Monkey Studio. They certainly can. They can certainly come to Three Monkey Studio, and I Yeah. hope they do. It's a really lovely room. I haven't heard it properly yet. Yeah. I'd like to have a listen a bit later if we Yeah. may. Yeah. And put something loud through, preferably. Yeah. But yeah, it's beautiful. So Yeah. no, thank you very much, the Three Monkeys. It's please come here. It's beautiful, absolutely beautiful. Right. Some great outboard as well. Really Yeah. nice. Well, Cool. yeah. Okay, thank you so much, Anthony. Yeah, you're most welcome. Right. Anytime. Yeah. See you again next time. You Next come to time, Thailand. I promise. Yeah. วันนี้ก็เป็นประสบการณ์ใหม่เลยนะครับโชคดีมากๆเลยที่ผมได้มีโอกาสมาได้ลองกับคอนโซลแบบ large คอนโซลใหญ่ๆเลยนะครับซึ่งไม่น่าจะมีโอกาสซื้อไปลองที่บ้านแน่นอนนะครับก็ต้องขอบคุณพี่บิ๊กแล้วก็ Three Monkey Studio มากๆเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณ Vintage Studio ผู้เป็นตัวแทนจำหน่ายของ SSL ในประเทศไทยด้วยนะครับเดี๋ยวรอดูกันว่า EP หน้าเรามีอะไรสนุกๆมาให้ดูกันอีกนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ